Pamiarsa, ekonomi Indonesia kantun nglimbak nanging sayan tedun dados 4,5 kantos 5% ring warsa 2023. Pamargi inucap kabaosang oleh ekonomi senior Chatib Basri. Chatib Basri ngwedarang ring webinar BSI Global Islamic Finance Summit 2023 Jakarta, kaketus saking Kantor Berita Antara maosang, yening Indonesia madue selah akidik pacang ngarepin resesi santukan wenten sumbangan ekspor ring produk domestik bruto PDB wantah sawatara 24,72%, ngidikang yening saihang sareng konsumsi rumah tangga, kantos 51,65%. Investasi sane ngranjing ka Indonesia kakantenang sida ngrered ring warsa 2023. Nanging yening saihang sareng negara tiosan sane kantun ngarepin resesi, Indonesia kantun munggah dados negara tujuan investasi. Pemerintah taler muatang antuk ngutamayang panglimbakan anggaran belanja negara majeng masyarakat kelompok menengah ke bawah antuk nyaga daya beli krama ring tengahing pangupaya ngwaliang defisit anggaran pendapatan dan belanja negara APBN ke sor 3% saking PDB. KMB Bali Post nguningayang.